Nangona isebe lemfundo esisiseko liphezu kwezicwangciso zokuhlangula lonyaka, izikolo ezininzi zisebenzisa inkqubo yobuxhaka yeE-learning ukugcina abafundi babo bengaphoswa zizifundo. Logama yeE-learning inceda ukuhlaziya iingqondo zabafundi ngelixesha lokumiswa ngxi kweentshukumo. Uninzi kwiingingqi ezihlelelekileyo abakwazi ukuxhamla kule nkqubo. Umulisa nomulweli Iindaba yethu bazama kangangoko kungashiyeki kwizifundo zabo ngelixesha linzima kangaka lokumiswa ngxi kweentshukumo kweli. Banenyweba ke kuba kaloku bona banayo i-internet unomjinje kukungayi esikolweni. If you understand the concept, is not that helpful, and as well you're not able to interact with the teacher that's teaching you, so you're not able to ask the teacher what you don't understand. Lessons are fun, but what I don't like about it is that they teach me stuff I already learned in grade 2. Ubuyisile yena uthi ukhathazekile kukuphoswa kwakhe zizifundo ngenxa ye-lockdown. At school there's like a computer. No? They show us what must we do at this computer. Now at home we don't have, so I struggle with it. Amaziko emfundo ephakamileyo nawo azeke emzekweni kubuxhaka-xhaka bale mihla. We are in talks with the other networks like your Vodacom, like your MTN, and so we are really trying to foster some relationships with them to find a common way how they could probably also assist us, and so that we can all be able to assist all our students as well. Isebe lezemfundo lisebenzisa amaqonga amaninzi ukuncedana nabafundi. We have established a WhatsApp group in East District for grade 12 learners. Other methods that we are currently making use of include podcasts, video snippets, radio broadcasts. Isebe lemfundo esisiseko linesivumelwano nejelo le-SABC lokusasaza izifundo kumaqonga e-SABC.